Kumai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 43. Salmo 43 splikashon. Salmo 43 ta un salmo ku ta bai di depreshon bai alabansa. Salmo 42 i 43 tin e mesun tema, depreshon spiritual. Hendenan ku tabata tin tur kos den Dios, pero ku a pèrdè e bunita unshon pa motibu di falta i fayo di un antepasado. E poema ta skibí ku e mesun stail, kuminsando ku un sklamamentu na Dios, e hendenan no sa mas kiko di hasi, nan ta den depreshon i ke haña bèk loke tabata tin di bon den bida. Na promé lugá, e relashon íntimo ku Dios, e di dos, proyektonan grandi pa Señor, e di tres, e tarea i ròlnan den tèmpel, e di kuater, e tareanan grandi pa Dios. Dios ta mustra asina distansiá, asina leu, pero maske ku e situashon di bida ta turbulente, e eskritor ta keda ku speransa. I e speransa aki tambe e yunan di Korah a demostrá atrabes di tempu. I nan sa ku Dios ta kontestá súplika. E sa ku su alma no ta keda afligí, pero ku e mester konfia Dios. Versíkulo 3 ta bisa, Manda mi bo lus i bo bèrdat. Spiritu di Dios ta lus i bèrdat. E Palabra di Dios ta lus i bèrdat. I e lus i bèrdat aki ta guia nos kaminda Dios ta. E presensia, e splendor di Dios den lugánan santu aki na tera kaminda Dios ta presente. I ora nos ta biba den Dios, nos tambe ta santifiká i bira santu. Nos kurpa tambe ta bira un lugá santu, kaminda Dios por biba aden. P'esei, den versíkulo 5, e eskritor ta bisa su alma, Dikon bo ta kibrá? Dikon bo ta kritiká? Dikon bo ta keha? Dikon bo ta abatí? I e ta duna kontesta pa tur su ser. Keda alabá Dios. Dios ta salba i esei Dios ta hasi kada dia di nobo. Ta p'esei nos mester keda den alabansa, adorashon, keda alabá, keda bisa Dios kon grandi e ta, kon maravioso e ta, ku Dios bo ta mi eskudo, bo ta mi baranka, Dios bo ta mi fortalesa, bo ta mi fòrti, bo ta mi kaminda, e kaminda, bèrdat i bida, i ta p'esei mi ta kere den bo. Keda konfia, keda spera riba Señor. Have fun with this journey.